Difficile de se repérer à Tokyo. Plus de 25 lignes de métro et de train. Parmi les plus grandes gares du monde. Et des rues sans nom ni numéro. Enclave hors du temps. De minuscules îlots de tradition perdus au milieu des gratte-ciel. Côtoie cimetière. Temple de la consommation et sanctuaire. Quand l'uniformité se fait trop pesante, les personnages de manga s'exhibent dans Takeshita Street. Les lycéens quittent l'uniforme pour le kimono de soie, les claquettes en bois et bien sûr l'ombrelle. Garages à parapluies, brochettes bien alignées au marché aux poissons, partout l'ordre règne. On peut laisser ses affaires sans surveillance, aucun risque de vol. Se protéger du soleil et des microbes, un sport national, aussi répandu que la pratique des arts martiaux. Chapeaux en tout genre, les Japonais adore la mode. Oubliez le travail. Les salles de pachinko sont ouvertes toute la nuit et les accros peuvent continuer à jouer dans la rue. Les filles poupées se transforment en roqueuses déchaînées ou fréquentent les kermesses des plus kitsch. Étrange chorégraphie à Matsuyama. Une fois par an, les salariés des grandes entreprises de la ville défilent en dansant pour honorer leur employeur. Dans le métro, les passagers sont rivés à leur téléphone ou bien ils dorment. Interdit de fumer dehors, il faut utiliser les fumoirs en plein air. Au restaurant aussi, la solitude domine. Pas d'animaux dans les appartements, mais des bars à lapins. Avant de manger, on se nettoie soigneusement les doigts avec des oshibori, petites serviettes humides. Préparation minutieuse. Présentation raffinée, mais qu'est-ce qu'on mange? Les Japonais ne boivent pas que du saké, ils fabriquent aussi parmi les meilleurs whisky du monde. Le mode d'emploi s'impose pour utiliser les toilettes. Le petit clapotis est très apprécié comme musique de fond. Dormir dans un ryokan. Laissez les petits piranhas manucurer nos pieds. Au onsen, on se plonge dans les grands bassins d'eau très chaude. Mais auparavant, on s'est lavé soigneusement avec une petite cuvette. Tokyo, sanctuaire Shinto. Temple Sensoji. Et Raiji, le dieu du tonnerre, l'un de ses terrifiants gardiens. Sanctuaire Eian à Kyoto. Rangée de Soshing, lanterne de papier qui illumine la nuit. Château fortifié en bois à Matsuyama. Impressionnante armure de samouraï. À Kyoto, le temple Fushimi Inari et ses 30 000 torii. Les torii marquent la frontière entre le monde profane et l'espace sacré. Temple Rwanji à Kyoto. Et ses somptueux jardins.
Temple du pavillon d'or, ses jardins zen, illuminés la nuit.